Buenas tardes, en este video les voy a mostrar los ruidos de Corot-Fock. Para esto vamos a necesitar un estetoscopio y un baumanómetro. Le pediremos al paciente que se suba la manga de su playera o lo que traiga que descubra su brazo. Le colocaremos el baumanómetro correctamente. Colocamos el estetoscopio. Y en la fase 1 podemos escuchar un ruido que se escucha al desinflar el manguito. Ese es el primer ruido, la primera fase, que nos indica la presión arterial sistólica. La fase 2 es cuando va perdiendo la intensidad y se escucha como un soplo. La fase 3 se escucha un ruido sordo o más suave. En la fase 4 el ruido se va apagando. En la fase 5 desaparece el ruido por completo. Y esto nos indica la presión arterial sistólica.